Alright, laat me buy volume tiki. Nos por start. Alright, bon dia, bon tardi y bon nochi. Nos ta back again. Awe mi ta bin cu un intro pa un fighting game. Mane boso a yama Blade Strangers. Mi ta warda hopi hopi tempo pa e wega ki sali. Y danki Dios mi no ta desapunta. Ban wak kon nos ta bay cuminsa. Nos ta bay mane semper. E wega ki tin 14 character. Mi ta pasa riba nan un pa un. Y ora nos ta kla mi ta bay pa e un tutorial chikito. Pa kon e wega kinan ta traha. Ke prome nos tin Solange, Ali, Lion Gate, cual by the by the way ta mi main, Master T, Curly, Helen, Emiko, Noko, Kawase, Shovel Knight. Esei par di hende por ta konosé Shovel Knight, Gunvolt tambe, Lina, Isaac di The Binding of Isaac i Quote. Tur e karakternan aki òf kasi tur ta bini di otro weganan, anto nan a traha un fighting game ku nan. Tin un par di karakter original. Mi kies mi main. Sukoi. Oh yes. Helen. Con un stage con tiki color. Alright, dan mi cambio para die settings vap vap. Vamos a training settings. Damage info no ta importante pa nos sa awo. Input history si ta importante. Dan mi Alright. Nos ta kla pa kuminsá. E wekinan ta un fighting game super super easy pa hunga. E tin kuater boton so. Mi ta bai pasa riba kiko kada un di nan ta hasi. Mi ta pasa tambe riba e sistema di fighting game ku bo mester sa pa kon pa bringa òf kon pa hunga wekinan efishènt. Pero kere mi, e koki ta asina easy ku mucha di sinku aña lo por hunga. I e ta un trend ku ta saliendo den hopi fighting games moderno ku nan ta baha e e difikultat di kon bo ta hasi moves i combos i kon nan. Manera hasta un wega ku bo por bisa wega ta moeilijk ku ta Tekken mes tòg ta relativamente fácil si bo wak e manera e execution di combos etcetera pero e weganan aki manera Blade Strangers, Fighting EX Layers y Fantasy Strike ta hiba nan hiba e accesibilidad di kon fácil ta pa hunga e wega y hasi moves ke koni na un otro level. Ke men prome bo pasa riba tur loke tin den screen. Ariba bo wak e bara berde, esei ta e life bar. I den fighting games bo ta gana e wega door di baha e life bar di bo opponent. Ke men esei ta e object di tur fighting games, kita e life points nan i bo ta gana. Abou bo ta wak un bara blou, esei ta bo skill meter ki den. Esei ta basically bo por hasi vershonnan tiki mas fuerte di special move i bo super attack nan. I bo por tin tres di e bara nan full. Pero mi ta pasa riba nan un djis kinan. Tin mas ku bo por pone? Nos ta pasa riba nan un djis. Ok, ban papia prome kos ku bo tin ku siña den fighting game, movimiento. Ki den nan e movimiento ta un tiki slow, manera bo wak kanamentu bai patras i kanamentu bai dilanti. Bai dilanti ta tiki mas lihé. Pero e no ta un wega super super fast riba ground. Bo por bo por dash dilanti, bo ta kore, keme bo por i bo por back dash. Si bo wak na e links di mi screen bo por wak e command nan ke men ora mi ta kana dilanti ta gewoon dilanti ora mi kana patras ta patras. Pa bo kore, bo ta dal dos bia dilanti i bo ta un kori. I pa bo backdash, ta dos bia patras. Backdash na invincible, ke men si un attack ta bai hit bo, net ora bo backdash, e no ta bai dal bo, bo por skapa di haya damage. Pero si nan gara bo na e end di e backdash, posiblemente bo bo por get punished. Pero ya, mi no tin hende por test e awor, bo mes sa ta. Mi so mi so ta bati riba fighting games, ke men bear with me. Ke men esei ta movishon, bo por bula meskos den tur fighting game, dilanti patras, backdash, forward dash, bo want'é pa run. E úniko kos ku ta bin extra ta e e run kinan, e forward dash ei, bo por cancel e den un jump. Ke mi a bisa si mi jump riba Helen di akinan, mi ta land kasi na e, bo ta wak e mata riba mi pia robes, tin manera dos mata ku top rosa asina, einan. Pero bo a bisa si mi forward dash anto djei bula, mi ta kai hopi mas dilanti, mi ta hopi mas serka di dje ku ta den range di mi attack. Kinan un simple jump e no ta den range, pero si mi cancel mi jump, cancel mi dash ku un jump, mi ta den range. Ke men esei ta e ta masha fácil, mi ta dis dash, djei bula, e ta traha pa dilanti so. Ok, esei ta movishon, ban clear e queue, ban papia di e attacks nan, paso ya nos papia di movimento ki koni so. No ta pa yuda bo pa gana un pelea. Manera mi bisa prome, e wega aki tin kuater boton. Uno ta bo light punch, bo light attack. Bo por bo light para standing light anto, bo crouching light. Bo por hasi den halto i si bo wanta ariba den halto bo ta esei. Awo loke mi bi ke bisa e wei ki mi ta papia antes akinan ta normal attacks ke men right ta un normal attack dis un atake normal no tin nada no tin special move nada pero den wei ki tin masha hopi command normals kiko ta un command normals mi a explique den mi video di dragon balls of dragon ball fighters command normals ora bo ta primi e un attack hunto ku un direkshon. Ke men awor ku mi ta primiendo light su so, pero si mi primi dilanti ku light, bo por wak ku mi ta den otro attack. I si mi primi abou, ya, crouching esei no ta ègt konta komo un un command normal, pero ya bo por technically e ta tambe, so bo tin wanta abou. Pero aki den no tin hopi. Hopi di e comment normally. Wanneer bo bisa bo bula, bo primi light, bo ta e skopjenan. Pero si bo bula, anto primi ariba ku light, bo ta haya e mande un jab nan. Finger jab, I guess. Mi sa kon bo ta bai yam'é den real life. Ok, esei ta bo light nan. Light, light, light. Awor bo tin bo heavy attack. Mesun ko bo tin standing heavy. Bo tin crouching heavy y bo tin jumping heavy. Y tambe tin su command normal san. Bo wanta patras ku heavy, bo ta e skopki. Bo wanta dilanti ku heavy, bo ta haya un ya un overhead, e no ta un true overhead si. Ya, mesco ariba, den jumping, bo wanta ariba, bo ta un uppercut. Si bo primi dilanti, bo ta haya un step, un thrust. Awo, cada character tin nan mesun command normal san, ke men bo mester check nan pa bo mes. Ke men, ah, Lion Gate tambe tin, si bo wanta abou ku dilanti i heavy, bo ta haya mane e, ya, crouching uppercut, crouching up swipe. Ke men, no ke men ku e tine, tur tine mes ko, kada hende tine mesun crouching, crou, um, command normal, sorry, ku bo mester find out pa bo mes. Pa ya, ta dos boton e ta, ke men ta tanto kombinashon bo tin ku dos simpel boton. Ah, dal un slok di awa. Ok, bon sigui. Ke men, bo tin bo light nan, bo tin bo heavy. Awo, tur hende tin um, un boton, e so bisa ta cuatro boton tin, no so si light, heavy, awo so di unique attack. E A. Ta, mi no sa dikon e ta un A, pero na den wega mi nan ta yam'é bo unique attack. Tur hende tin esaki si ta mesko. Normalmente bo unique attack, nan mi pone mucho me aki bula riba mi. Bo unique attack ta pa bo anti-air, si bo disprimiele, e ta loke ta stop nan di bula riba bo. Ke men e ta un importante boton pa sa kon pa primi, pero ya ta dis normalmente lo bo tin ku hasi un dragon punch of algo. Pero ki den nan ta dis un simpel boton. Ok, stop e bula riba mi. Please, please, please stop. Ok. Ok, ban keda na unique attack. E unique attack tin bo anti-air, si bo primi sin nada. Si bo primi crouching ku unique attack, sei ta bo sweep. Si bo primi patras ku unique attack, ta hasi un blowback attack, ku ta benta hende un tiki leu di bo. Si bo ke distancia, I guess. No sa papia riba esei un tiki mas despues. E bo tin bo anti-air, bo sweep, bo blowback. I tambe, no mi pone, mi ta pone ta crouch low, play. Awor ki nan, mi tin ta crouch, mi tin ta block abou. Anto si bo primi dilanti ku bo unique attack, bo ta heba overhead. Ke men, esei ta un move ku nan mester block para. Nan ta block constant lo. Bo por open nan up ku bo overhead. Ke men, pa nos pasa vap vap riba dje atrobe, bo unique, esei ta pasá ni bula. Unique attack su mes, si bo ke knock nan down. Abou ku bo unique attack. Si nan ta block low constant, bo ta dilanti ku bo unique attack. I si bo ke tene nan leu, ya on hit anto, ta patras ku unique attack. Esei ta e tres attacknan ku tin, bo lightnan ku nan uso. Bo heavy nan y bo unique attack nan ku ta importante pa defensa. So bo mester sa kon pa usa nan y pa offense tambe. Awor bo papia di special moves y esaki ta e ko ku mi ta hasi na grade di wega. Normalmente pa bo tira un fireball den Street Fighter y den hopi ko bo tin ku ser primi abou ku dilanti of abou Abou dilanti dilanti. Anto e ora e attack. Bo mester hinka e tres inputnan ku bo ta wak na links. Abou, abou dilanti dilanti i bo attack. Pero ki deno bo tin un special un boton ku ta designa pa bo special move. Bo disprimié bo ta tira bo special attack. I mesko ku e normal si bo primi un direkshon kuné bo ta haña un diferente special attack. Tuval ku Lion Gate, si mi primi esun so, mi ta haña e fireball kinan, right? Pero si mi primi abou kuné, mi ta haña manda un uppercut. Ku ta stop hende di bula, ku bo por usa en bes di bo unique attack komo papia awor di dje. Kinan ta un otro posibilidat of bo por usa den combos pa mas damage etcetera. Ke men, mi tin esei, mi tin esei abou kuné. Si mi primi dilanti kuné, mi ta haña un forward dash attack, mi sa komo bo yam'el, ku ta knock down nan. Mi ta gusta us'é den combos, pero ya, esei ta algo specifiek na character. I awo, Lion Gate tin solamente tres special move, pero kada un di nan tin diferente vershon. Ke men, ah, so, bera, mi olbida di bisa bo, por tira fireball den halto tambe, dilanti of patras. Ke men, esei ta posibel. Awor si bo primi bo heavy hunto ku bo special move, bo ta un version un tiki mas powerful di bo special attack. Por ehempel, mi primi special so, mi ta haya mi fireball, pero si mi primi heavy kuné, Mi ta e fireball ku ta mas slow i bo por run in. Bo por us'é asina ku bo ta sigui bin òf si no mi purba bula ta un tiki mas difísil. Pa nan bula riba bo. Den halto tambe bo por us'é. I e ta konta pa tur e special move nan ku e character tin. Por ehèmpel, si mi primi dilanti ku special pa mi haya e dash nan, mi primié ku e strong version, mi ta haya dos hit. E ta sinti kima damage. Meskos bo su uppercut. Mi no por wak e damage awor, pero ban wak. Si, si bo a bo pone atenshon, e ta hasi mas damage. Ke men, bo primi heavy ku special, bo ta un variashon un tiki mas damaging di bo special move. Dispensa. Awor, nos a papia mas trempan, mi a bisa di e bara abou, links abou di mi, ku ta e skill meter. E meter bo por hasi hopi ko kuné, un di nan bo por traha un enhanced version di e special move. Ke men bo tin e light version, bo tin e heavy version, o si bo primi bo unique attack ku e skill, bo ta haya un version enhanced di bo special move. I e ta traha den halto, i e ta traha pa tur special move, ke men esaki ta enhanced version di esei ku ku lo bo por sigui combo sigur. I esun abou kuné. Ke men E no ta matter ki move Lion Gate tin, pero dis pa bo sa ku bo tin bo special, bo tin bo heavy version di special i bo tin bo enhanced version di special. Si bo wak e comment history na banda links, bo por wak e special, heavy special, enhanced special. Ok, o tambe tur character tin nan Uno of mas ku un vershon di un super attack. Mi tin mustra boso. I guess what? Esei tambe e ta bo por pone pa ta un boton so. Esei ta su super cual bo ta haye di primi heavy, unique i spe i skill hunto of special of skill. Bo ta wak e botonnan links ariba. Of ya, riba e controller bo por pone nan cu tur tres ta un solo boton. Ke men un boton bo ta haya e tres input ni, cual ami ta haci pasobra ta menos chance di faya e un button press. Right, desi un biama. Awo, kad, awo si bo primi abou mesco cu e attack nan i special si bo primi abou kuné ku e tres botonnan of ya ku un single boton ku mi tene van map ta um, bo ta un diferente super. Dus e ta un diferente version di e super. Awo kasi tur kerk mi no ta sigur ainda di esei pero e ta algo ku esun ku check e wega aki mes por check. Si bo primi e dos biaha i sierto kerk hasta tres biaha bo ta un version mas powerful di bo super kaba. Ok mi ta bay hasi e super aki. Bo sa wak kita por ta un 20% subida. Si mi primi. Spera mas que bom. No, no así mesmo. Bo primi dos bia. Ah, ja, ku skill, ku bo skill. El hace relativamente hopi mas damage. Pero si bo primi bo super, dus primi skill di biaha, bo por wak den comment history links. Bo ta un version empowered di bo super, ku ta haci hopi mas damage. E kos ta ku e ta kosta bo di bo skill meter abou. Ke si bo a bon, mi tin bo ta bai number 3, mi tin 3 barra di skill meter. Ora mi hasi mi super normal, e ta kom kome un barra, ke mi ta keda ku dos. Ora mi hasi e super ku ta enhance, e ta kome dos barra, ke mi ta kome, mi ta keda ku uno. Dus no ta algo tur ora bo por hasi, solamente ora bo tin e barra pele, ora bo tin e skill pele, bo por hasi el. Ok, mi ta kere esei ta splika sufisiente di attack ku eseinan. Um, ban papia di combo system. Combo system mi ta bai hasi ku. Mustra kon e ta traha basta lihé. Normal e wekinan ta un wega di chains ke men si bo hunga Dragon Ball Fighters of Guilty Gear of kualke un di e Mortal Kombat nan mas nobo bo sa ku kiko ta un chain. Ban bisa mi ta primi mi tres light botnan trae otro i mi tin un tres hit combo. Awo e kòrda bon bo tin bo light, heavy i unique attack en bo por despues di e tres lightnan ku hit bo por bai den un heavy òf den un unique attack. Awo ku mi ta bai den mi ta kuminsá ku mi heavy e mi tin kuater com kuater hit i despues di bo heavy bo por linke den bo special. Por ehempel esei of esei of bo por hasta linke ya mi ta bisa link pero por ta ta disi un cancel den bo super ke men. I bo tin un 9 hit combo ku ta hasi basta bon damage. Awor esakinan no ta e miho combosnan den e wega. Mi ta bisa si e bijvoorbeeld pa tur hende wak ku pa bo dal un combo bo tin ku disprimi 4 pa 5 boton. 1, 2, 3, 4, 5. I mesko ku bo por lent bo super, bo por lent bo enhanced version di super tambe. 1, 2, 3, 4, 5. Tur esei mi a hasi si bo wak links, m'a primi light, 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 heavy, super, enhanced. Ke men, e ta algo asina simpel, bo no tin ku wòri ku niun input straño, niun double circle, niun nada weird ku tin den otro fighting games. Simplemente bo tin ku primi boton. I esei ta algo ku ken ku ta por hasi. Si bo por type, si bo por usa un calculator, bo por hasi combos den wea kinan. Ke men, ami ta encourage tur hende dis p'esei so try out. Alright, no laga mi. Ai, bo por kuminsá, bo por hasi diferente kombinashon tambe ke men. Bo a bisa mi ta siendo light, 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 heavy. Pero bo por hasi manera light, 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 back heavy, of light heavy. Light light down light light forward heavy. Bo por kuminsá abou. Noem maar op. Bo por find out ku bo character kiko tur bo por hasi ke men. E ta keda na abo. Ok. Nos a papia di offense, kon por hasi combos, tur e special move nan i e attack nan. Ah, un como olvidar, bo por cancel bo light nan tambe den bo unique attack, man. Si bo quer un knockdown, por ejemplo, bo ta bai p'esei, of ban bisa si nan ta block, bo por bai den bo overhead. Bo sa pa, pa bo dal nan y bo por bolbe repeti bo offense. Anyways, pero esei no ta, mesco bo por cancel den heavy. Oh, sorry. Bo por sa ku bo por cancel den bo unique attack nan tambe. Ke men. Ate, bo por wak in e comment links. Ke men hasi light, light, light. Abou ku unique pa mi haya sweep den un combo pa mi por bente abou. Mi por si kimi kier despues. Ok, ban traha riba defensa. Defensa e weki nan. E weki ta un mesko e ta un fighting game tradishonal bo por bisa ku bo tin ku wanta away di bo opponent pa bo block. I ora nan ta ataka bo abou bo ta wanta abou ku patras pa bo block low. Ora nan bula riba bo tambe ta gewoon block primiendo patras. Por ehèmpel. Na mi record mucho nan aki. Mi ta si combo nan. Bo por block tur ko di gewoon anto patras. Ta ora e bai abou, bo tin ku block low. Un bia mas. Si no, ah, ma bai muchu leu. No mi bai den corner. Sa, ki men pa bo block low attacks, kasi tur ko bo ta block para, pero low son bo tin ku block low. Y si e mucha muher ke hasi un jumping attack of un low jumping attack, bo ta block para. Si bo block, si bo block low, bo ta get hit. Jumping attack normalmente ta overhead. Y bo ta block low. Ok, esey ta basics. Gewoon sa kon pa block. Mesco den Street Fighter, mesco den Dragon Ball Z, Fighters, kiko mas, mesco Tekken. E ta the same stuff. Ok. Awor un par di kos ku ta spesifik na wekinan. Ban bisa nan a knock bo down, ku ta algu ta pasa den tur fighting game. Ora bo wak e mucha muher benta abou, bo ta wak ta flash. Ora bo ta flash asina, bo por tin dos desishon bo por hasi. Bo por sea wake up ku un attack ku ta invincible, ku ta bay stop nan di pressure bo, of bo por wake up normal anto block whatever ku ta bin next. E motibu ku lo bo ke lanta ku block, pasobra ban bisa nan a knock bo down, anto abo wake up ku e attack Cual mi ta bay demostra un disco nan cu ta invincible, pero nan a bloke e ora ta nan chance pa duna bo un combo, nan por punish bo, paso hopi biaha e attack ni ta hopi punishable si nan bloke. Mi ta bay mustra kico mi ta papiando di dje. Mi ke sa mas si e koki mas eigenlijk e ta de complicado, bo si bo sa nan por bento hende abou, nan por lanta sea con attack of nan por dislanta sin haci nada. That's it. Y si nan keda abou, bo por unique attack nan. Asina. Pero esei ta traha solamente si nan echt keda drumi abou. Mi por pone, ah, esaki ta mihor forma pa demostra. Dummy settings, down action, nothing. Right? Hake. Si e keda abou, bo por usa bo OTG of tin hopi attack ku ta dal pero ke men e no ta safe pa bo keda drumi abou tampoko. Basically ami ta haya ku mas mihó pa hasi ta dis lanta anto block. Paso si bo lanta anto ban bisa ma no ah ok. Ora mi ta pone e dummy pa stand y no mi wak. No mi asina ku hak asina kinan. No ta bloke. Ah mi sa kaba ora. Dummy settings. Nos ta pone home stand. Guard midway. Get up. Right. Ok, si mi hake. E ta bay block, right? Can mi knock it down. E ta bay block whatever fall off. Ok. Awor mi debe pone así e wake up attack. Ora mi hake. Wake. Si ami block su wake up attack, mi da un free punish no por block. Si mi tara, e ta hobe opi. Ke men of course, si mi bai primi boton, si mi knock it down, ta bai purba atake, e hasi attack, e ta bai beat me out. Pero si mi block, ata mi oco combo. Y mi boss kiko mi kier contra dje. Ke men, pa mi e version mas safe ta nan knock bo down, lanta, anto this block. Ok. Esei ta defense y ora kiko ta hasi ora nan benta bo bou, bo dos option nan, of ya tres option. E último kos ku mi por papia di dje di e wega, ki den no tin algu ku yama bo offensive move i bo defensive move. Anto, kasi sigur asina nan ta yama. Por ta un tiki diferente, pero basically ta bo ta primi bo light ku bo unique attack pareu. Kiko esei ta hasi? Esei ta uno, bo por usa move pa bo kuminsá un combo. Right? So, bo por usa pa kuminsá un combo. Esei ta e forma mas easy pa splika asina. Pero ta kosta bo un barra di meter. Bo ora mi us'é, mi 3 bira 2. Ken bo por usa pa kuminsá. Bo por usa pa kuminsá un combo i bai den bo super òf asina whatever bo ke ku bo combo. Awor e di dos uso p'e, kual pa mi mi ta haya ta tiki mas importante, ta ora ku bo ta bezig ta block i nan ta bezig ta pressure bo. Ok, esei mi ta kere lo bai duna un mihó voorbeeld di pakiko bo ta usa e defensive move. Ban bisa bo ta den situashon bo no sa ke pa hasi, anto nan ta keda pressure bo. Ki bo ta bai hasi? Kon bo ta bai stop e koe? E ora nan, mientras bo ta aguantando pa tras, bo ta primi bo light ku bo unique attack, pa bo haya bo defensive move. I e ta manda un alpha counter si mi no ta hera ku bo ta kita nan for bo. So bo wak mi ta primi, ta dis mientras mi ta block, mi ta primi aguantando pa tras, light ku unique i bo ta kita hende for bo. I bo por kore bien den. Right, ke men, ban bisa na pressure bo, hinka bo den corner. I bo ta den deep, deep trouble. Ta bin ki bana. Para. So bo ta den corner, bo den situashon mas difísil mesmo. I bo tin hopi preshon, bo ta den muri, of whatever reason, bo diz ke kita character por riba bo, e ta kosta bo meter, pero mane ku nan kunsa ta algo. Bo ta primi i e ta get off di bo. Dus esei ta basically tur loke tin den e wekinan. No tin nada mas kompliká ku esei, no tin niun combo moeilijk. Tur combo ta super pero super easy. Kon pa hunga, kon pa move, tur kos ta super easy. Bo attacknan tur kos ta un boton. I tin dis un mechanic ku ta tiki mas avansá, kual ta bo offensive move. Òf bo kual ta light ku heavy, bo por us'é pa start combo. Òf si nan ta bezig atakando bo, bo por us'é pa get off. I tur dos ta e mesun dos botonnan ke men no tin ègt nada moeilijk den, meneer. Tur hende por, tur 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 hende por us'é. Ah, otro kos mi lubidá di papia di dje, kiko bo ta hasi ora hende ta block so. E character ta block block. Meskos den tur fighting game bo por throw. I throw bo ta hasi dor di primi bo light ku bo heavy pareu. I bo ta kibra un throw, ke ora nan throw bo, si bo primi light ku heavy tambe, wanneer bo ta wak, bo por kibra un throw. Dus, si un hende ta sinta block henter dia, constante, gai ki ta block, bo por throw. Bo throw i bo ta haya damage. Meskos nos a papia di bo offensive move, ku bo por start combo, bo por start, mi no sa si tur character, pero ora bo throw hende, bo por sigui un combo tambe ku bo offensive move. Ke men, a hasi mi pas'é. Mi a kambia rato riba mi pet, ke men. Mi no ta e. Ja, bo por sigui un combo, sai ta traha sigur. Ke men throw, cancel den bo offensive move i bo por hasi un combo. Ke men ta dos ko ku mi lubida. Kòrda bo por throw i bo por sigui ku bo offensive move pa combo di dje. Mi no sa si tur character, pero throw ta light ku heavy i bo por kibr'é tambe ku light ku heavy. Ok, un ko ku mi lubida di bisa, mi a lubida un sistema. Ora ku bo bida ta abou i bo ta wak abou, links abou, bo ta wak ready for heat up. Kiko ta heat up? Heat up ta un mode ku bo ta aktivá. Bo a bisa bo ta perdiendo e match i ta bo ultimo chance pa hasi un comeback. Bo por aktivá heat up. Heat up bo ta aktivá ku bo light, heavy i bo unique attack. Ok, esei Sa, light, heavy, unique. Anto kiko ta pasa ora bo ta den heat up? Bo por bo ta haya un tiki armor ke men bo por absorbe un hit. Ok, mi ta injured. Kidea no tin injured pose, e ta basta zuiver. Então, quizá ta no sa si ta único, pero ta un di fighting game nan ku tin bo bo tin un injured pose den dje ku ta hasi e basta zuiver, den mi opinion. But anyways, ora bo tin um, heat up, bo por absorbe un attack i nan no ta bai interrupt bo, ke men bo por basically bo ta un free hit ku nan por dal bo i bo por land un combo si bo connect anto of whatever. Nan no por kibra bo attack. Nan mi purba replic'é. Ok, mi tin check nan. Awor mi ta heat up. Oh oh, esei no ta mi heat up. Unda mi heat up bai? Tampoco. Ok, awor si. Awor mi tin heat up. Abou bo ta wak skibi ready for heat up. Mi ta heat up. Mi ta pone mucho mi ataka. I si bo wak na kuminsamentu, bo ta wak mi ta manda un shield. Un bia mas mi ta pone. E muchanan ta atakando. Nos a hit up. Bo ta wak ta dal mi, pero mi por keda kanda bai dilanti atrobe. Ke men, bo ta haya, bo por mane basically go in. Mane ku a kabi pasa einan. Bo por basically go in i si nan dal bo mee bo ta tuma e hit i bo por punish nan pa ataka bo e ora ei. E no ta un nada overpower, no ta un sure way ku bo ta bai gana, boso nan por dis block of run away of despues ku bo dal nan nan tambe por hit up. Ke men e ta dis un mechanic ku tin ku ora bo ta perdi ku bo bida ta bou na 35% bo ta wak gel ariba mi life bar ta bou. Bo por activele anto e por yuda bo pa haci un comeback. Pero ya, esey ta basically heat up. Ok, mi ta kere esey ta suficiente pa splica. Si tin cualke pregunta of cualke hende cu ke check e wega y ke hunga cu mi, ami ta available, ya, basically practicamente tur dia pa hunga. I mi ta gusta wega ki masha hopi mes. Wanneer mi hunga online kaba i anke mi no gana tur match, pero asta si no ku mi perde ta fun. Wanneer wega ta pa mi ta hopi hopi fun. Mi ta spera boso enjoy i si ta asina cheke i nos por traha un community na Aruba ku di un grupo di hende ku ta hunga e wega akinan i ya otro fighting games tambe pero ami ta bai focus hopi riba esaki for the time being. At least e ora Soul Calibur sali na oktober. Djainan nos ta wak kiko ta kiko. Mi ta kla ku e tutorial kinan. Ban wak ban main menu, mi mustra mas un par di features di e wega. Ok, nos tin e story mode, tin e tutorial ku basically ta bisa splika kiko amo kabi splika, pero den un forma mas simpel ainda. Tin missions e den bo ta siña pa di combo, sin survival. Bo tin bo arcade mode ku ta mes ku arcade bo ta bringa un trai otro te ora bo bringa e boss. Story mode kada character tin su mesun storia ke men bo bo a full e storia den ta basta zuiver. Versus ta ora bo ta hunga kontra bo friends na kas un kontra otro. Training ta unda mi ta awor i den bo por test train tur bo combos nan, train diferente situacion. figure out ki bo ta hasi ora bo knock out un hende ku un sierto òf knock down un hende ku un combo òf kiko abo ta hasi pa ora bo a bisa bo pèrdè un pelea anto nan a gana bo di tal manera bo por bai den training mode re recrea full e situacion y saca afo kico bo por haci miho pa next time bo haya miho resultado. Tin su online, su online ta hopi hopi straño. E miho netcode cu tur hende ta bisa ta miho pa fighting games ta e GGPO cu ta e rollback netcode y e weki no tine, e weki tin delay. E ta un delay based netcode ke men pero asina mes ami hunga online ma hunga hende ku tres bara ma hunga hende ku dos bara i tur e weganan ta ta smooth as a baby baby's bottom ke men hopi hopi smooth ami enjoy hopi i mi sa mi ta hopi kontento ku e netcode netcode di awor aki ta bon. Vooral si nos ta na Aruba, sigur sigur e ta bai ta super bon. Ya mi hunga ku hendenan di Merka, mi hunga ku hende di Zuid Amerika i e netcode ta bon, mi no hay niun lag, niun stuttering, no ta nada weird. E ta un manual ku ta siña bo tur kos di e wega un pa un. I ya bo profile, kiko tur, amo unlock un par di kos. Bo pone manera bo character, ami tin line gate, bo bo pone, bo pone nice to meet you ke men. Esei ta bo profile kaartje ta sali ora bo bai online nan por wak e den online versus kiko ta kiko. Esei ta e wega, mi ta spera boso a enjoy e introduction aki, e guide. Mi ta bai seri video ku un par di online matches. Anto. Ya, mi ta spera boso like y si boso por busca wega pa nos por traha un comunidad cu di hende cu ta hunga. Masha danki pa wak y nos ta topa cu e siguiente video. Peace out! 私を倒して名を上げてみろ。 幻獣剣の威力。 ダンテファイヤー、ダンテファイヤー。イノモンタク。甘い。ダンテファイヤー、ダンテファイヤー、ダンテファイヤー。ペガサス竜。 これだ。イノモンタク。はいはい。 甘い。イノモンタク、イノモンタク、イノモンタク。タイガー旋風脚、タイガー旋風脚。はい。ダンテファイヤー。イノモンタク。ダンゴムシは大きくなってもアルマジロにはならぬ。 この私が膝をつくことになろうとはな。甘いぞ。フリーローテーション。イノモンタク。ダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤー。これ終わりだ。ライオンダンス。無敵になってしまう。さらにマーベラスになってしまうな。ダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤー。ダンテファイヤーダンテファイヤー Your friend. ダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤー。 Go. ダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤー。ここまで私も少しはやるようだね。Your friend. これだ。甘い。バカだ。ダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤー。甘い。 Your friend. これだ。甘いぞ。ダンテファイヤーライオントルネード。ダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤー。甘い。ライオントルネード。終わりだ。ライオンダンス。ダンテファイヤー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 。ここまで私を追い詰めて少しはやるようだ。メイドの土産に我が魔剣を味わうがいい。お前を倒す。そこだ、そこだ。ダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤー。これライオントルネード。ダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤーダンテファイヤー。そこだ、そこだ、そこだ、そこだ、そこだ。はい。絶対に許さない。これだ。これライオントルネード。これライオントルネード。ーベラスになってしまうな。ダンテファイヤー、ダンテファイヤー。トワトワダンテファイヤー、ダンテファイヤー。そこだ、そこだ。ダンテファイヤー、ダンテファイヤー。終わりだ。ライオンダンス。いや、ダンテファイヤー。これだ。ライオントルネード。無敵の私がさらにマーベラスになってしまうな。